Wel, faint o'n chi sy'n cofio'r daith anhygoel ges I o fynd allan I Awstralia I ffilmio cefn gwlad? Byddwch chi'n cofio'r person yma o bosib, Dafydd Jones. Siwr o'i ti boi? Cefn Ifan sydd o ti. Croeso nôl i'r sioe fawr, Diolch mate. O, mae'n gret I weld ti yma. Pryd o ti yma yn Llanelwedd diwetha, Daf? 20 mlynedd yn ôl. Cer o yma. Siwr mae'r sioe di newid? Dim di newid llawer, dweud gwir, thach di. Mae lot rytach. Mae lot o berianna dim bach mwy. Mae rwan, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr os mae giatia, dim yn llitach ta fe, ond... Mae sawl peth di dal dy sylw, dwi'n gwybod y trailer yma, mae jyst yn enfawr yn dweud. Yndi, mae. Yndi. To'n i'n mynd I sgwm gweld i'n byd mor fawr a hon, dweud gwir. Waw. Na, mae'n anfarth o dweilad, dydi. Yndi. Bydde hon yn iawn efo chi allan fyna ar y fferm yn Awstralia yn Beaumont fyna, bydde? Wel, dyn ni'n... Eich bod ni'n neud sylwair. Ond siwr mae pethau efo chi allan fyna yn Awstralia, Daf? A siwr mae'r teulu, siwr mae Serene a'r plant? Yndi, mae pawb yn champion, diolch. So, da ni gyd yma. Allan ma nhw'n cerdded o gwmpas. Enjoyo hynna'n. Trio cael cymryd hwn I gyd I fewn. So, sa'n byd fel hyn yn Awstralia, to. Dim byd tebyg hyn gyda chi o gwbl yn Awstralia? Na, dim fel ar y scale yma. Nagos e wir? Na, faint o bobl sydd yma heddiw yma, mae'n anhygoel. Be maen nhw'n feddwl te o'r sioe? Beth yw argraffiadau Serene y wraig a'r plant? Maen nhw wrth I bod a. O, di nhw? Yndi, maen nhw di enjoyo'n ofnadwy, dweud gwir thach di. Do. Beth yw'r peth gorau ti'n meddwl maen nhw di weld ar y sioe, neu be maen nhw di mwynhau fwyaf hyd yn hyn? Maen nhw di licio gwario ar sweets, yn y saff. Ond gweld faint o wahanol fryd o ddefaid, beth cyntaf nathon ni bore y llun oedd hynny. Oeddwn ni'n danos yma 20 mlynedd yn ôl, o dal yn agos i'n halon ni efo hynna, dweud gwir chdi, a oedd y plant methu coelio y gwahanol bryd sydd yma lle. Pa fryd o ti'n dangos pan o ti'n... North Country Cheviot. Ie. Mae'n siŵr bod ti wedi gweld llwyth o ffrindiau pobl ti'n abo yma? Do, bob man dwi'n mynd, basically, mae efo rhywun de helo, mae'n braf iawn, dweud gwir. A wedi clywed bod ti'n nipyn o celeb o gwmpas y maes, lot o bobl wedi gweld, maen nhw wedi ail ddangos rhaglen cefn gwlad yn ddiweddar. A wyt ti'n bach o celeb o gwmpas y lle? Pobl eisiau selfies a bethau da ti gyd i'n dweud? Ti'n moyn bach felly, yndi. Na, mae'n braf, mae pob di enjoyo y sioe hefyd, a pob yn siarad am y peth, mae'n gret. Wedi cael negeseuon yn ofnadwy, a gweld pob yma'n braf iawn. Am faint I chi draw felly nawr, Daf? Ryw 4 wsos, 4 wsos I gyd, so da ni mae'n wsos rwan. A nôl wedyn yn barod ar gyfer cynheia 2025, efe? Ie, a gobeithio mwy o law cyn hynny. A mae'r ffarm wedi tyfu, dwi'n deall chi wedi prynu mwy o dir allan yna. Faint o seis oedd y ffarm o'r blaen? So, o blaen oedden ni mewn aceri, 17,000 oedden ni o blaen. O aceri? Ie. Reit, ie. Ie, oce. Iawn, ie. Da ni wedi prynu'r bloc bach drws nesaf rwan. A faint yw maint y bloc bach wedi prynu? O, ryw 4,500 o aceri. Briliant. So chi'n mhell dros 20,000 o aceri? Ie, dim yn dros rwan, Dan. Anhygoel. Braf iawn. Mae'n gret I weld ti. Neis gweld chdi A thafyd. gobeithio gen I gyfle I gael rhyw beint bach nes mlaen falle a Ie, roed y byd yn ei le go iawn. Sôn di'n A ni weld beth arall sy'n gwmpas y lle fa.